Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, ibere Ham panorang hubennami manangar hata-Mu marhitei partonggoan nami bani borngin on. Mamasu-masu ma Ham, ase marulih ma tongon hanami Tuhan. Amen. Salom banta haganupan, hata ni Tuhan banta bani partonggoanta bani bodari on, humbani Jesaya bindu 6, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 8. Sonon ma ihatahon. Bani tahun parmatei ni Raja Usia, huidah do Tuhan hundul i atas hotak na gijang, anjaha na marmulia, anjaha rambu ni pakeanni do manggoki rumah panumbahan. Serapim do jongjong i babouni na marhabong onom bei, dua manrungkub bohini, dua manrungkub naheini, anjaha dua mangkabangkonsi. Marsitauran ma sidea nini: Na pansing, na pansing, na pansing do Jahowa Sebaot. Gok do sab tanoh on bani hamuliaonni. Jadi dugur ma onjolan ni pansihon halani sora ni na dilo-dilo ai, anjaha gok timus ma rumah ai. Dob ai ningku ma: Bursik ma ahu, magou ma ahu, halani jolma parbibir na butak do ahu. Anjaha marianan do ahu i tongah-tongah ni halak parbibir na mabutak. Ai domma ididah matangku Raja in Jahowa Sebaot. Sada humbani serabim ai habang dompak ahu, mamboan narnar ibagas tanganni. Ai ma na binuatni marhitei gansip-gansip humbani anjap-anjap. Ijamah ma marhitei ai bibirhu anjaha nini: Tonggor ma, on do na manjamah bibirmu. Sae ma salahmu, sasap ma dosamu. Dob ai hubogei ma sora ni Tuhan na mangkatahon: Ise do suruhonku? Ise do utusannami? Jadi ningku ma: Ijon do ahu, suruh Ham ma ahu. Ai ma dasni, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, na manangar hata ni Tuhan bani bodari on. Jesaya 6, ai ma Jesaya bagian na parlobei. Songon na binotohta adong tolu bahagian Jesaya. Pertama, sebelum habuangan i Babel, kedua, saat tarbuang i Babel, dan ketiga, setelah kaluar humbani habuangan Babel. Jadi, ai ma bani bindu 6 on domma jelas on ai ma bahagian na parlobei. Na ija bani panorang ai, bangsa Israel ibagas dosa. Bangsa Israel ibagas ketidaksetiaan dan ketidaktaatan humbani Tuhan Naibata. Hita haganupan, anggo ibasa hita humulai ayat 1 das hubani ayat na paualuhkon na nongkanai ai. Adong dua goran na isobut ijon. Adong dua goran, na parlobei ma ai nongkanai ai ijon ai ma Raja Usia. Tene, Raja Usia, sonai homa ni age Nabi Jesaya. Jadi Jesaya dan Usia, adong dua tokoh na ipataridahkon hubanta marhiteihon ni ambilanta on. Siapakah itu Raja Usia? Raja Usia ai ma raja na mamarintah bani Israel, atap pe bani Juda bani panorang ai. Ai ma sonaha do panrajaion ni raja Juda? Kita tahu siapa Raja Usia, ai ma raja Juda bani panorang ai. Dia manrajai tidak sesuai dengan kehendak Allah. Ija ketidaksesuaianna ihorjahonni si Usia, ai ma ia lang manguduskon tohonan atap pe jabatan na adong bani. Artini sonon, ia seorang raja, tapi dia mencampuri urusan malim, imam. Seharusni anggo raja ia, urusan ni raja ma ihorjahon. Tapi ini tidak, ibuat do homa ni ai ma horja ni imam ataupun malim, termasuk ma ai na membakar persembahan atap pe mangondoskon galangan hubani Tuhan Naibata. Seharusnya itu bukan tugas seorang raja, tapi itu adalah tugas seorang malim. Jadi ijai ma hajahatonni ai. Dia tidak taat dengan aturan. Ipakei do jabatanni ai laho mangkorjahon sewenang-wenang. Jadi ai ma nongkan kesalahannya, dan akhirnya songon na ibotoh hita, Raja Usia itu ihukum Naibata marhiteihon ni penyakit kusta. Dan akhirnya ibotoh hita sonaha penyakit kusta, penyakit kusta itu adalah penyakit na paling dinajiskan. Jadi halani ai sampai matei ai ma Raja Usia, dia itu adalah mati secara tidak hormat. Halani aha? Dia dikucilkan. Kenapa dia kucilkan? Karena dia tidak taat hubani Tuhan. Ai ma halani lang taat ia hubani Tuhan, situasi ni bangsa Israel pe bani panorang ai benar-benar ibagas kemerosotan moral. Jadi lang kondusif sidea bani panorang ai. Hita haganupan, ai ma aha na sihol sobuton marhiteihon ni peristiwa ni Raja Usia. Marhiteihon ni horja ni Raja Usia kita juga diingatkan, horjahon ham peranmu. Anggo ham sebagai bapa, lakukan peranmu sebagai bapa. Anggo ham sebagai inang, lakukan peranmu sebagai inang. Anggo ham sebagai parhorja, anggo ham sebagai samas, anggo ham sebagai sintua, songon na dob iaturhon age i tongah-tongahta, mabanjei-banjei haganup horja ni ai. Jadi ulang ibuat ai ma horja ni hasoman, tapi mari mempertanggung jawab bani horja masing-masing na dob iondoskon hubanta. Dob konsi ai, ulang marhiteihon ni jabatan na adong banta, gabe ipakei hita ai na laho mansautkon ataupun pasautkon sura-suranta, hisap-hisap ni dagingta, ipakei hita ai na laho mansuhuni atap pe mambahen malas ni uhurta tanpa peduli dengan orang lain. Jadi ai ma tene bagian na parlobei, si Usia. Yang kedua, hita haganupan adalah Jesaya. Bani situasi na sonai ai ma bani panorang ai songon na isobut nongkan bani ayat 1, bani tahun parmatei ni Raja Usia yang begitu situasi ni nongkan, dia mati dengan penyakit kusta, dia dinajiskan, ya. Dob konsi ai, hita haganupan, bani parmatei ni ai, jadi situasi bani panorang ai benar-benar tidak kondusif. Tidak ada keamanan, tidak ada kenyamanan. Tidak ada keamanan dan tidak ada kenyamanan i tongah-tongah ni bangsa Israel. Jadi masing-masing marsiboan horjani, masing-masing marsiboban uhurni, lang be adong holong, halani lang adong be tene na mambobai ibagas hasintongan. Hita haganupan, bani panorang ai ma nongkan ada penampakan, atap pe adong ma pangidahan, pangungkabon. Ididah Nabi Jesaya. Jadi bani situasi na sonai ai, adong ma ipataridahkon Naibata tene sada yang tidak biasa bani ayat 2. Nah, nini ai ma, bani panorang ai dong ma ididah i rumah panombahan. Dia melihat di rumah panombahan bani panorang ai ada sesuatu, kehadiran ni Naibata. Marhiteihon ni ai ma na isobut bani ayat 2. Sonaha nongkan gambaran, anggo isobut gambaran-gambaran, marhiteihon ni pakean, marhiteihon ni dugur, ai ma pasihan bani ayat 4, ai ma itu menggambarkon memang kehadiran ni Naibata merupakan suatu yang maha dahsyat. Ija hadir Naibata, pasti di situ terjadi sesuatu yang luar biasa. Di mana hadir Allah, ija hadir Naibata, ai ma pasti do adong ijai na luar biasa. Anjaha ini menggambarkan bahwa kehadiran Naibata menghadirkan suatu keagungan. Agung do, mulia do, jagiah do, ai ma kehadiran ni Naibata. Dob konsi ai, aha do na ihatahon ni serapim? Serapim adalah malaikat-malaikat ni Tuhan Naibata. Aha na ihatahon? Na pansing, na pansing. Na pansing, memang Naibata itu adalah kudus. Itu yang datang, ai ma na marjumpah pakon ni Nabi Jesaya. Hita ganupan, aha do na jumpah bani Nabi Jesaya? Marhiteihon ni kehadiran ni Naibata i tongah-tongah ni rumah panombahan ai, sehingga Jesaya sudah dekat dengan ai ma kehadiran ni Tuhan Naibata. Apa yang terjadi? Dia sadar bahwa dia itu butak. Aha na sihol sobuton ijai? Semakin kita dekat, kita sambut kehadiran Tuhan Naibata, kita sadar bahwa kita itu kotor, kita itu bernoda, kita itu jungkat, butak. Jadi anggo idah hita ijon, nini ijai dob ai, ningku ma, bursik ma au, mago ma au, butak do au. Aku ini adalah berdosa dan aku hidup di tengah-tengah orang berdosa. Kapan ada pengakuan itu? Kapan ada pengakuan bahwa kita adalah orang berdosa? Kapan ada pengakuan bahwa kita ini butak adanya? Jawabnya ketika kita dekat dengan Allah. Jadi Nabi Jesaya, begitu dia dekat, begitu hadir Allah di tengah-tengah itu lobei-lobei ni bani panorang ai, artinya Jesaya dekat dengan Allah. Perjumpahan ni Naibata pakon ni si Jesaya. Ketika kita berjumpa, bertemu pakon Tuhan Naibata, di situlah kita sadar bahwa kita ini adalah orang na mardosa. Dob konsi ai, ai ma idah hita, ija adong pengakuan ai, ai ma ija adong pengakuan bahwa kita berdosa, di situlah Allah bertindak. Jadi mari jujur di hadapan Tuhan, sadari bahwa kita ini adalah berdosa. Anggo mardosa do hita, sadar hita, iaku hita, hita pardosa, di situlah Naibata ai ma sirsir laho mengampuni. Dob konsi ai aha na berikut, idah hita, hita haganupan, serapim ai roh ma ia mamboan narnar, botoh hita do narnar, narnar itu adalah bara. Serapim artinya serap, artinya serapim berasal dari kata serap, artinya itu adalah api, api yang panas. Ai ma nongkan roh. Domma mengaku ia mangkatahon, aku ini parbibir na butak. Ketika dia mengaku berdosa, aku siap. Aku siap dikuduskan. Naha do sara pengudusan ni ai, idah hita dia ambil ai ma narnar ai, ibuat bara api ai, dob konsi ai dia bakar mulut. Kan ai do, ijamah ma bibirhu anjaha nini ma, tonggor ma domma manjamah, tonggor ma on do na manjamah bibirmu, sae ma salahmu, sae ma dosamu. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Aha na sihol sobuton ijai? Na sihol sobuton sonon. Memang untuk penghapusan dosa, untuk laho padaohkon haganupan nongkan noda-noda ai, artini butuh ai ma ada kemauan dan ada prosesnya. Boi do bayangkon hita, sakit enggak? Sakit itu mulutnya itu, ibaen ma bara ai, bara ai bani mulutni. Memang borat anjaha borit do laho padaohkon dosa, untuk penghapusan dosa, laho mangambukkon, laho padaohkon ai ma bibir na mabutak, parsahap na mabutak, sonai age hauhuron na mabutak. Ai ma nini nongkan ai, butuh do hape bara, ai ma Tonduy Napansing na sihol menghancurkon ai, sonaha ase pansing hita. Bapa inang, dob konsi ai ma, dob konsi ipansingkon ai, dikuduskan oleh Tuhan. Aha ma use nini, tarbogei ma sora, nini ijai, ise do suruhonku. Bani situasi na nongkan ai, bani ni situasi yang tidak kondusif, akibat ai ma pemerintahan ni Raja Usia yang tidak bertanggung jawab, yang tidak setia dengan seturut dengan aha na dob itonahkon Tuhan Naibata. Situasi ai bani panorang ai benar-benar ya lang be saturut hubani harosuh ni Tuhan Naibata. Bani situasi na sonai ai, Naibata manungkun, ise suruhonku? Aku mau ai ma masuruh, ise do na ra? Jadi lang malamar hape ai ma si Jesaya. Ise do na ra? Dan dia tidak dipaksa. Sebetulnya kita da, Jesaya itu tidak dipaksa, tapi ai ma Allah bertanya, nini bani panorang ai, ise na ra suruhonku? Jesaya, halani domma pajumpah bakon Tuhan Naibata, domma iahapkon nongkan Naibata manjamah pamanganni, menjamah hatinya, menjamah seluruh hidupnya. Ijai ma ia mangkatahon, ini aku, utuslah aku. Hita ganupan, pertanyaan seperti ini sampai sonari dong do hubanta. Pertanyaan na mangkatahon, ise do suruhanku, ise do utusanku i tengah-tengah dunia bani panorang on, na dilingkupi dengan kegalauan marhiteihon na masa na idompakkon hita. Ise do suruhonku i tongah-tongah ni ai ma gereja, ise do suruhonku i tongah-tongah ni keluarga, na laho paingatkon, ase totap jolma in mardalan ibagas hasintongan Naibata. Nah, ra do ham? Ya, haganup bani panorang on bahat na ra. Tapi sebelum kita berangkat, izinkan Allah menjamah mulut kita. Ase pamanganta on boi mangkatahon kebenaran. Ase pamanganta on mangkatahon pasu-pasu. Pamanganta on mangkatahon na sintong, mangkatahon na benar. Sebelum kita berangkat, Jesaya mangkatahon nongkan ai, kapan dia mengatakan itu, aku tuh, ini aku Tuhan, utus aku, nini, adalah setelah dia dibakar, bibirnya dijamah oleh serapim ai. Artini, biarkan dulu hati kita dikuduskan oleh Tuhan, maka kita berani memberitakan kebenaran firman Tuhan. Jadi saonari kita diutus ternyata bukan karena kebaikan, tapi kita diutus ketika Roh Kudus nongkan laho papansingkon hita marhiteihon ni bara kuasa Roh Kudus na menghanguskon, na membakar haganupan, aha do, hauhuron-hauhuron na butak ai. Jadi Bapa Inang hita haganupan na martumpu bani panorang on, sahali nari sampai panorang on i tongah-tongah ni dunia bani panorang on yang membutuhkan pemimpin na benar-benar taat hubani Tuhan. Ise suruhonku? Ra do ham? Ra do ham? Anggo ra do ham, horjahon ham ma aha na dob iakuhon ham. Ulang ihorjahon na lang iakuhon. Kan Usia, Allah murka hubani Usia, halani aha? Lang na iakuhon, ihorjahon, ihorjahon parbagianan ni halak. Peranmu sebagai aha ham bani panorang on? Sebagai bapa, sebagai inang, sebagai pemuda, sebagai parhorja ni kuria, horjahon bujur, hata ni butul. Antong sompala do ma ihatahon ham, ini aku Tuhan, utus aku. Izinkan Tuhan menjamah pamanganta, menjamah seluruh hidupta, ase hita on marhagogohon laho mandalankon harosuhni. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, domma ondos hatamu hubennami. Paruhuri Ham ma hanami laho mangkagoluhkon in. Tongon Tuhan, sihol do uhurmu ale Tuhan, ase hanami haganupan boi gabe utusanmu. On ma hanami Tuhan. Dong bapa, inang, niombah, haganupan hanami Tuhan, on ma hanami. Utus Ham ma hanami. Tapi lobei papansing Ham hanami Tuhan marhitei kuasa ni Tonduymu, ase boi hanami Tuhan pararatkon hatamu. Ondos hubamu ma hanami, ronsi haganupan kuriamu, na bani panorang on, ibagas keterbatasan, ibagas na marhasadaon, tapi lang terbatas hanami untuk memuliakan namamu Tuhan. Tarima kasih Bamu, jalo Ham ma hanami ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen.